Hai guys, di video kali ini aku akan membuat slime. Jadi aku nggak tahu nama slime-nya, tapi kalian bisa komen ya di bawah. Langsung aja yuk. Bahan-bahannya adalah lem fox, aku punya 2 nih. Dan habis itu ada bedak, aku pakai bedak bayi mereknya Kansas Baby ya. Tapi kalian bisa pakai bedak apa aja. Baby oil, guna baby oilnya itu supaya slime kita tidak lengket. Tapi kalau misalnya kalau udah jadi terus tidak lengket, tidak perlu pakai ya. Dan warna makanan, aku pakai warna kuning muda. Aku ada yang merah rose, tapi aku nggak mau pakai soalnya itu tinggal dikit, nanti tambah dikit lagi ya. Ini aja udah dikit. Dan bahan-bahan yang sangat penting adalah gum. Aku beli di apotik ya. Apotik deket sekolah aku, harganya murah, cuman 5.000 doang. Tapi kalian bisa beli di apotik macam-macam ya. Habis itu ada sabun Biore. Ya, ini sabun Biore. Aku beli di Alfa. Harganya mahal, harganya kayak 25.000 gitulah. Habis itu ada air. Ini air ya biasa. Ini air biasa ya. Habis itu alat-alatnya adalah wadah dan pengaduk. Ayo mari kita mulai. Kalau kalian mau tahu caranya, just keep watching. Let's get started. Di mangkok kita tuangin lem foxnya. Aku pakai 2 sendok. Ini 2 sendok teh ya. Ini 2 sendok teh. Maaf ya kalau terlalu lama. Ini katanya, ini kayaknya udah mau habis. Tinggal dikit banget lagi. Aku masih punya satu lagi. Lihat. Udah, ini udah. Maaf ya kalau terlalu lama ya. Soalnya ya fokusnya udah segini. Sini ya. Habis itu tuangin air. Aku pakai 1 sendok teh ya. Kayak gitu. Itu mama aku. Aduk sampai dia itu sudah mengental. Teman-teman, ini sudah bersih, udah mengental. Habis itu kita tuangin bedak bayi. Aku pakai 1 tabur ya. Terus gitu. Habis itu kita aduk sampai merata. Oh iya, ada bahan-bahan yang kurang nih. Cuman body lotion doang ya. Aku pengen ambilin. Tuangin body lotionnya ya. Aku udah aduk. Habis itu kalian pakai pewarna makanan. Ini udah jadi warna krem gitu ya. Tapi aku pengen tambahin lagi. Aku pakai 3 tetes. Tunggu. 1, 2, 3. Udah. Habis itu aduk sampai warna yang kalian inginkan ya. Ini jadi warna kuning ya. Bagus warnanya.
dikit. Setelah itu kita tuangin gomnya setengah sendok makan ya. Aduh. Udah, aku pakai di sendok ya, biar ya semau aku lah. Dia itu kan udah bergumpal, tapi nanti akan mencair lagi. Untung masih ada banyak. Gamnya tumpah ya. Aduk merata. Nggak kan masih mencair dia. Ini kayak yang biasa. Habis itu kita tuangin sabun biorenya dikit-dikit saja ya. Ya aku segini. Aduk sampai bergumpal. Menggumpal. Tadi itu kan udah bergumpal, tapi dia itu berbusa ya karena sabunnya. Kalau misalnya ini masih lengket, ya pasti dia lagi ya. Tapi kayaknya ini gak lengket lagi deh. Ini udah jadi ya, tapi masih berbusa. Tinggal aduk terus sampai dia itu menjadi slime. Setelah udah jadi, masih berbusa. Habis itu kalau mau sih kalian tambahin gomnya aja ya. Nanti jadinya dia akan seperti ini. Ini keren nih. Sebentar ya, kita main gom ya. Aku sih mau tambahin. Di sini juga. Sini. Sesuai ya. Terlalu banyak guys. Ya nggak apa-apa. Sorry ya, ada yang ribut di sana soalnya lagi lihat video yang lucu-lucu. Dia itu kan nggak kayak berbusa lagi. Saya masih ada sedikit ya. Ini udah. Karena ini masih berbusa. Nah, main-mainin aja sampai dia itu tidak berbusa lagi atau digini-giniin. Nah, hancur kan? Hancur gak apa-apa. Makanya kalian main-mainin sampai dia itu udah menyatu dan tidak berbusa lagi ya. Guys, ini jadinya, tapi aku pengen tambahin tetap baby oil ya supaya dia lembut, manis dulu. Ya udah gitu aja. Dikit, aduh. Gini-giniin ke tangan. Habis itu jadi deh. Sarah, slime jadi. Ini juga stretchy loh. Bisa. Aduh, nafas aku. Ya gitu. Ini juga jadinya kayak gini, tapi dia itu udah mengeras soalnya didiamin selama 1 hari. Gak ada tempatnya. Tapi ini ada tempatnya ya. Tempatnya itu pakai tempat yang air ini, tapi nanti ada tutupannya, jadi nggak akan kedap darah. Jadinya seperti ini. Nah ini juga punya adikku. Ntar ya aku ambil. Ini punya adikku udah jadi. Tadi baru buat ya. Walaupun kecil tapi jadi ya. Ini berdiri dah. Nah Berdiri. aku taruh lagi. Nanti aku lewat ambil ya. Itu Pak, ini pada sulap ya di sebelah, jadi berisik, sorry ya. Gara-gara dia jadi berisik. Ya udah deh, thanks for watching dan subscribe, comment, like, and share. Nah, ya nggak apa-apa ya. Bye bye. Melempar nih.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.